molweni kwakhona guys in I was disturbed, man. So the first video stopped abruptly because a call came through and I don't know what I pressed, and then only to find which video yacima. Unfortunately, it was my food coming through. So lo muntu bekafona is the delivery guy bekazise ukudla lokho engikubhekile la phambi kwami, but now I need to finish the video before ngingene ekutyeni. Kutya kwakhona sana kune restaurant, I think it's in Fourways, ithi ubudyubhudyubhu obumnandi. Kafana ucinge ndisho ubudyubhudyubhu ngapha eAlice ndizobuleqa eFourways amanqine hagu, pork trotters, nethanga, nespinach, nekhaphetshu, nepapa, nombona. Ndandibonisa xa sigqibe apha. Anyway, bendisatsho ke guys into yoba thina indlu enkulu, indlu lena ezinye iintlanga bazathi indlu kagogo, thina sithi indlu enkulu. Remember into yoba umakoti apha ekhaya xa efika uhlaliswe emva kwecango. Indawo yokuqala kuhlala emva kwecango endlini enkulu, eyalwa nje uhlele emva kwecango endlini enkulu. Naxa siqhuba imisebenzi ke ngoku silikhaya, abaze ngokhuku apha ekhaya bahlala kwelaa cala linecango bunoqwalasela. Kangoba kukho ii-communities othi xa uye kuzo ne umzekelo thina emagqunukhwebeni indlu enkulu, umuntu oze ngokhuko akatsibeli ngaphaya kwezinto. Elaa cala lotata awuyi nokuya kulo xa kuphethwa umsebenzi. Xa kusetyenzwa uthuma umntana lapha into yoba khandithathele, masithi kukho ikhabhathi kwelaa cala, soze wena utsibuye ngaphaya, makakuthathele umntana phaa. You understand? Ngokwakudala umntu ongumama akayi kwicala lotata. IsiXhosa, isiko lesiXhosa okanye mandithi isithethe sesiXhosa vele sinalo ucalucalulo when it comes to abantu abaze ngokuko. Awungowalapha ekugqibeleni, uyayiva, awufuna ebuhlanti, awufuna enkundleni yalapha, awufuna kwelaa cala lotata, hlalani kweli cala lenu emva kwecango. Uyayibona? But indlu enkulu ke ngoku leni fumanisa into yoba ke ngoku ibaluleke ngantoni indlu enkulu. Kaloku indlu enkulu kulapho oomakhulu bakhoyo. Ithi kaloku njengoba bengumendi apha ekhaya, umakhulu lo beyinkosikazi katamkhulu, nalowa wayeyinkosikazi kakhokho, you understand, nabanye njalo njalo babengabendi. So indawo yabo ayikho emthonyameni, soze bafumane emthonyameni. Ngoba umzekelo, njengoba ndinguMadlamini mna, umakhulu yena ngumamkabani, ophambi komamkabani nguMaduma. Uyayiva? Abayonto ke ngoku kwaDlamini, bazawufuna ntoni emthonyameni wakwaDlamini. That is why xa siqala umsebenzi emakhaya uqala endlini enkulu. Kule ndlu sithi yindlu yoomama, ngoba elona lungelo banalo kukulaa ndlu yoomama kwarota. Loo nto ke ngoku ufumanisa into yoba umsamo ke ngoku, le nto sithi kuthiwa ngumsamo, thina ke ngoku siyifanisa nentungo apha kuthi. Yintoni intungo? Intungo kuphaa entla apha endlini enkulu, elaa cala lingentla, apho sibeka khona ifatyi, umzekelo xa kusiliwe, apho kubekwa khona ibhokhwe okanye inkomo xa kuwisiwe, kuqhutywa elo siko, kusentungo. Yile ndawo ke ngoku abanye abantu bazawuthi ngumsamo. So thina ndingatsho ndithi sinemisamo emibini, ngoba yintungo nomthonyama. Papa, I'm a YouTuber, sorry. What's your handle? Nonkwenkwezi. Kwezi to WhatsApp you. Okay. Sure. Guys, yeah, that's a handyman. They were mounting TV quiz. So I'm really sorry, and I can't go back. He wanted to leave, so
yeah, I can't start all over again. But anyway, so ndizama ukuthi ke ngokuthina sinomsamo nomthonyama basically. Uyayiva umzekelo xa kuthiwa kuxhonywa iqonga thina amaXhosa xa sixhoma iqonga ubana ngaba ukule generation yam uzawukhumbula ronto abakudala kweminye imizi bebenalaa nto iliplanga apha entungo apha entla bekubakho iplanga elakhelwe odongeni liqonga eliyana. Kulapho ubana ngaba umzekelo awunawo amandla oxhela ibhokhwe umzekelo kodwa uyafuna ukwenza into wenzela abantu bakokwenu uzawufika ke ngoku uzisukele eRhawutini uxhela inkukhu upheka umngqushwana kubekho irhewu phayana utywala obuthile phayana icuba ilekese you understand ibranti kuxhonywe phaa eqongeni kuthiwe uxhoma iqonga uxhomela abantu abadala isonka sothuthu njalo njalo okwakutya babekuthanda amazimba you understand inkobe bekwe phayana eqongeni upha abantu bakokwenu you understand ngendlela apho ezawubangela into yoba engazubangela into yoba ube uchithe imali eninzi. Eva iqonga ke ngoku libaphi libapha entungo le ndawo kuzawuthiwa ngumsamo ngabanye abantu. Ndizama univula ingqondo into yoba ungacingi into yoba asinazo ezi zinto therefore thina siphelelanga. That's why sigezelwa ngabantwana oRomeo bingathi banolwazi ngamaXhosa ingathi amaXhosa asiphelelanga sazinto abazinto nathi ufumanise uba siyaphendula ingathi banyanisile bayasazi abasazi. Sanomphendula laa mntana myekeni bethunana akayazi yonke le nto ayithethayo. So ndisathetha ke ngoku ngendlunkulu yabantu abadala iqala phayana ke ngoku xa kukho umsebenzi kokwenu uzawuqwalasela into yoba kuqalwa endlini phambi koba kuyiwe phi emthonyameni kuqala kuadreswe oomakhulu aba kuba bona banalo ilungelo lokuya phi entungo lokuya phi enkundleni amini lokuya enkundleni lokuya emthonyameni. So kufuneka beyazile nabo le nto yenziwayo into yoba yintoni le nto yenziwayo apha. Kuqalwa apha ibhekile xa izawunyuswa inyuselwa abhekile esilawo kuzawuwiswa umzekelo inyuselwa apha endlini phambi koba iphume phandle iyephi emthonyameni. Kuyiloo nto ke ngoku even ukuma komzi you understand laa nto isiXhosa kuyasazi kukho isithetho esithi imizi ayifani ifana ngeentlanti kuphela. Kudala bekunjalo ayisafani nangeentlanti ke ngoku but kudala iintlanti bezifana nokuma kwezindlu bekufana. Umzi ngokwakudala umzi iba yindlu enkulu umzi ujongwa ngendlu enkulu ngoba isiqalo sekhaya iba yilaa ndlu enkulu. Xa kusakhiwa umzi kuqala kwakhiwe laa ndlu enkulu. Indlu enkulu ke ngoku umzekelo uyayibona mos ilali yakho uba ime kanjani. Abantu abakhayo bayayazi le ngingqi into yoba umoya uza kweli cala uzawufumanisa izindlu zijonge ecalanye izindlu zale lali because bayayazi abantu abakhayo into yoba angekhe wakhe indlu umnyango wayo ufeyise apho umoya uza ngakhona. Indlu iflathele eli cala liza umoya. Then ke ngoku ubuhlanti iintlanti zezale lali zizabe zijongene straight noronta. So izindlu iintlanti zijonge ezindlini yiloo nto kuthiwa imizi ayifani ifana ngeentlanti kuphela kwakuthethwa loo nto. Kutheni ubuhlanti bujongana noronta? Kungoba xa kuphunywa kwaronta sithethile mos sanqula sathandaza apha endlini enkulu ngoku sijonge phi sijonge emaxhantini. Indlela iba ngumkrozo ubheka emaxhantini osikhokeleyo ngulo osinyangayo oyintlabi yethu ade ekhaya ngelinye ixesha uphethe ibhekile yesilawu aze omnye emveni kwakhe uphethe ibhekile utywala omnye uphethe ntoni kubanjiswene kwiwaphi kwiwe emthonyameni kwemaxhantini. Ngumkrozo kusuka phi emnyango wakwaronta kuyongenwa phi esangweni lasebuhlanti. Indlela kumelanga ijikeleze xa isiya phi isiya emthonyameni.
Inkundla yintoni inkundla? Xa kusithiwa enkundleni kuthiwa umakoti amelanga benyathela inkundla yalapha. Umakoti bayacezela ngasenkundleni. Qwalasela into yoba xa kukho umsebenzi kokwenu abaze ngokhuko abangabafazi ababhinqayo apha ekhaya, xa siqhuba umsebenzi abangisondeli bona ebuhlanti, bathi nca apha ezindlini kule ndawo endlini enkulu, ngoba kulapho banelungelo khona. Yayiva, baphelela phaa eyabo indawo, ilungelo labo liphelele phaa. Bathi nca ke ngoku ufike boyame ngendlu. Xa ikhalile laa nkomo bazawuva ngathi iintombi zalapha, amankazana lapha siyiyizela ikhalile inkomo, kube kungona beyizelayo. Mhlawumbi bayivanga ibhonga bona, bayiyizele bephi, bekude, ngoba banalo ilungelo lonyathela inkundla. Yintoni inkundla? Inkundla yilaa ndawo iphakathi kwesisango lobuhlanti nomnyango wakwaRonda. So inkundla sesaa space between ubuhlanti noRonda, yinkundla yakokwenu leyo. Xa kusithiwa ibhokisi yalapha izawulala enkundleni xa kubhubhe umntu, it means inkundla kokwenu xa ningcwaba ibhokisi ihlala phi, kwesaa space. Naxa kumiswa intente, vulani ingqondo, sanujonga ispace nje into yoba hayi elaa cala linengca erayithi, ngapha hayi ingca kakhulu kakuhle. It's not about that, the photos and what. Inkundla ngoba inabantu abadala, isesa space siphakathi kobuhlanti nendlu enkulu. Uyayiva ke ngoku? Ithi loo nto leyo ubuhlanti bakokwenu buxhomekeke ekuthinini uRonda wakwenu ujonge ngaphi, indlu enkulu yakokwenu ijonge ngaphi, ukuze bube bumiselwa endaweni erayithi. I think I want to leave it there for now, ne? Khajonge iplate yam ndingxamele apha. Obudyubhudyubhu jo, idyubins, pork trotters chomi, jonga, ndizawutya ngoku. Jonga sana, nombona, papanyana, spinatshi, ithanga, ndibona ne-sweet potato apha. Yho, ubudyubhudyubhu nyhani obumandana. Ligama le-restaurant. Right in the heart of Foy's. Bye bye guys, see you in the next one. Please do like the videos bethuna, like khani nincedeni ngo-like please torho, and don't skip the ads, because at least bethuna nindibhatali for olu lwazi ndiza nalo. The only way ungandibhatala ngayo, bukela ii-ads. Camagu, bhotani, bye.